Việc mình rồi bỏ dưỡng nơi để trái ní cơ lục tăng tạch hống với chạm bằng đất khám ái nơi tì cơ rộng Jacksonville, Khánh Lọt, Florida, xã rọt Amerik. Lục với chạm bằng đất nâng bị phía xa ông bì chung ngư xe xa xa chiêm Khánh Lọng khua khá bà phía tì mũi, bắt đọt lưu mũ là hết, rục xa nhá, cà ta cổ thân nạc nâng rục vị ní chạy. Xong chung biếp xuống lục với chạm bằng đất chá? Ba xong chung biếp xuống nơi xây bệnh chân đá hay nâng chung ជាតិខ្មែរដែលស្ដាប់ទាំងអស់នៅស្រុកខ្មែរក៏ដោយនៅក្នុងពិភពលោកក៏ដោយបាទថ្ងៃនេះយើងនឹងនិយាយអំពីជំងឺស្ទះសរសៃឈាមនៅខួរក្បាលដែលអង់គ្លេសគេហៅថា stroke ដំបូងខ្ញុំសូមធ្វើសេចក្តីសង្ខេបចំណុចសំខាន់ៗរួចមកយើងនឹងនិយាយឲ្យបានក្បោះក្បាយ stroke ហ្នឹងគឺថាមកពីពាក្យក្រិច ដែលបានន័យថាការវាយប្រហារដោយអំពើហិង្សាណាមួយដូចជាយកដបងខ្ញុំមកវាយកកឲ្យដួលទៅហ្នឹងគឺstroke ហើយខ្មែរយើងពីដើមគេទម្លាប់ហៅថាជំងឺដាច់សរសៃឈាមក្នុងខួរក្បាលការប្រើពាក្យដាច់សរសៃឈាមហ្នឹងមិនត្រូវទេបាទពីព្រោះវាមិនមែនមកពីដាច់សរសៃឈាមទេគឺថាវាអាចដាច់សរសៃឈាមអញ្ចឹងមែនប៉ុន្តែ ភាគច្រើនគឺថាវាមកពីកកនៅក្នុងសរសៃឈាមទៅវិញទេហើយការកកក្នុងសរសៃឈាមនឹងវាធ្វើឲ្យខ្វះចរន្តឈាមរត់ទៅដល់ខួរក្បាលហើយធ្វើឲ្យសាច់របស់ខួរក្បាលនឹងវាមិនអាចមានដំណើរធម្មតាបានជួនកាលរហូតដល់រលួយទៅនឹងគឺចំណុចទី1ចំណុចទី2យើងត្រូវដឹងថាស្ត្រូកនឹងវាមានពីរយ៉ាងម្យ៉ាងគឺថាដោយសារវាខ្វះឈាមដោយសារវាស្ទះ ស្ទះសរសៃធំនឹងភាគច្រើនគឺមកពីអញ្ចឹងហើយទី2គឺថាការបែកធ្លាយសរសៃឈាមគេហៅថា hemorrhagic stroke នឹងការឈាមដែលធ្លាយចេញមកនឹងវាកកទៅវាសង្កត់ទៅលើសរសៃឈាមធ្វើឲ្យចរន្តឈាមនឹងចុះនឹងគឺថាផ្នែកទី2 ទី3ចំណុចទី3គឺថាអំពីហានិភ័យហានិភ័យគឺថាមានច្រើនជាងគេគឺអាយុយើងកាលណាយើងលើសពី55ឆ្នាំទៅហើយកាលណាលើសម្ពាធឈាមហើយជក់បារីគេរកទៅឃើញថានៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងភាគច្រើនណាគឺថាតាក់ទងនឹងលើសម្ពាធឈាមហើយនឹងជក់បារីផឹកស្រាក៏ ច្រើនក៏វាមានបញ្ហាដែរតាក់ទងមួយទៀតគឺកូឡេស្តេរ៉ុលហើយនឹងទឹកនោមផ្អែមចំណុចទី4សំខាន់គឺថារោគសញ្ញាដែលយើងត្រូវដឹងគឺថាទី1គឺថាវាឲ្យធ្វើវាចមុខដោយសារខ្សោយសាច់ដុំនៅក្នុងមុខហ្នឹងវាធ្វើឲ្យធ្លាក់ភ្នែកមកជាហៀងឬក៏ឲ្យវាចមាត់ទី2គឺថាវាឲ្យដៃមកជាហៀងហ្នឹងវាខ្សោយលើកវាមិនរួចគឺថាធ្លាក់ទៅដំងទី3គឺនិយាយមកឡឡ នឹងជារោគសញ្ញាចំណុចទី5ចំណុចទី5ដែលសំខាន់គឺថាមានលក្ខណៈម្យ៉ាងគេហៅថា TIA transient ischemic attack ឬក៏ pre-stroke នឹងជាលក្ខណៈដែលខ្វះចរន្តឈាមក្នុងមួយរយៈខ្លីប៉ុន្តែវាត្រឡប់មកវិញបាននេះជាលក្ខណៈសំខាន់ណាស់ពីព្រោះជាលក្ខណៈដែលប្រមានឲ្យយើងដឹងជាមុនហើយដែលយើងអាច ធ្វើអ្វីមួយដើម្បីនឹងការពារកុំឲ្យយើងមានជំងឺស្ទោកនឹងបានចំណុចទី6គឺក្នុងរឿងតាក់ទងនឹងជំងឺនេះគឺថាសំខាន់បំផុតត្រូវទៅដល់ពេទ្យទៅឲ្យពេទ្យគេព្យាបាលភ្លាមៗសំខាន់ណាស់ក្នុងរយៈ3 ពី3ទៅ4ម៉ោងដំបូងទៅ3ទៅ4ឬក៏6ម៉ោងដំបូងហ្នឹងសំខាន់ណាស់ជាពិសេសបើថានៅខ្ញុំមិនដឹងនៅស្រុកខ្មែរតើមានកន្លែងនឹងឬក៏គ្មានប៉ុន្តែនៅស្រុកអ្នកដែលរស់នៅស្រុកអាមេរិកគឺមានពេទ្យពិសេសរបស់គេគេថាគេអាចជួយយើងបានបើយើងទៅដល់ពេទ្យក្នុងរយៈពេលដំបូងប្រហែល3-4ទៅ6ម៉ោងយ៉ាងយូរប្រហែល6ម៉ោងក្នុងរយៈហ្នឹងគឺជារយៈសំខាន់ណាស់ពីព្រោះជារយៈដែលគេអាចជួយយើងបានហើយគេអាចធ្វើឲ្យលក្ខណៈហ្នឹងកុំឲ្យជ្រុលដំណើរកុំឲ្យខូចសរសៃខួរក្បាលយើងបាននេះជាចំណុចសំខាន់ដែលយើងនឹងយកមកបរិយាយក្បោះក្បាយបន្តទៅទៀត
ចា៎បើសិនជាមិនទាន់មានសំណួរបាទចា៎លោកវិជ្ជាមណ្ឌិតដោយសារតែឥឡូវនេះយើងមានប្រិយមិត្តរបស់យើងបានចូលរួមចូលសួរសំណួរហើយគឺលោករិទ្ធមកពីខាងតកៅចា៎សូមជម្រាបសួរលោករិទ្ធចា៎សូមជើញលោករិទ្ធបាទបាទជម្រាបសួរបាទជំរាបសួរប្រិយមិត្តសាឡូវីអូអេបាទជំរាបសួរលោកបណ្ឌិតតាំងឯកខងបាទជំរាបសួរបាទចាសូមជួយសំណួរលោកចាបាទតាខ្ញុំសូមដាក់សំណួរថាតាប្រព័ន្ធដូចថាវាឡើងប្រព័ន្ធគូក្បាលអញ្ចឹងណាបាទតើវាពេញរោគសញ្ញាយ៉ាងណាមកដើម្បីឲ្យយើងដឹងដែរបាទលោកបណ្ឌិតចាចាតែប៉ុណ្្នឹងទេចាបាទបាទសូមអរគុណចាសូមអរគុណចំណុចដំបូងផុតភាគច្រើនគឺថាអឺយើងអត់ដឹងខ្លួនទេស្រាប់តែដួលសន្លប់ទៅហ្មងភាគច្រើនហើយយើងឃើញហើយមានអ្នកចម្រៀងល្បីឈ្មោះនៅស្រុកខ្មែរម្នាក់គាត់ហើយពីឆ្នាំ2015គាត់ដួលសន្លប់នៅក្នុងហើយពេលមួយនោះហើយដល់ពេលគាត់ដឹងខ្លួនមកវិញគឺថាមកជាហៀងខ្លាត់ឬខ្លួនរបស់គាត់គឺអត់ដឹងអត់អាចមានកម្លាំងលើកបាននេះជាភាគច្រើនចោលអញ្ចឹងដែលខ្មែរយើងពីដើមគេហៅថាខ្យល់កខ្យល់កហើយខ្យល់កនោះវាមានអាចមកពីជំងឺខ្វះសរសៃឈាមក្នុងខ្វះឈាមក្នុងខួរក្បាលនឹងផងឬក៏អាចមកពីកាំងបេះដូងគឺថាដូចគ្នាប៉ុន្តែភាគច្រើនដែលខ្យល់កដែលខ្មែរយើងហៅខ្យល់កនឹងច្រើនតែតាក់ទងនឹងជំងឺខ្វះឈាមនៅក្នុងខួរក្បាលនឹងឯងដែលខ្មែរយើងហៅថាដាច់សរសៃក្បាលនឹងគឺថាដល់រយៈចុងក្រោយហើយប៉ុន្តែរយៈដំបូងបំផុតដែលយើងអាចមានលក្ខណៈអាចយើងមានអាចធ្វើអ្វីបាននោះដែលគេហៅថា TIA នេះជាចំណុចសំខាន់បើអ្នកណាមាន TIA ហ្នឹងគឺថាដូចជាមានសំណាងហើយពីព្រោះជាព្រមានជាសញ្ញាព្រមានឲ្យយើងដឹងជាមុនហើយយើងអាចធ្វើអ្វីមួយដើម្បីធ្វើឲ្យជាបាន TIA ហ្នឹងគឺថា Transient Ischemic Attack ហ្នឹងគឺខ្វះភាពចរន្តឈាមមួយរយៈខ្លីមួយរយៈខ្លីគឺថាក្នុងរយៈ5នាទីទៅតិចជាង24ម៉ោងអ្នកពេលលក្ខណៈនេះគឺថាដូចជាអ្នកដែល stroke នឹងឯងដែរมันខុសគ្នាទេក៏ប៉ុន្តែគ្រាន់តែវាมันមានរយៈយូរគឺថាក្នុងរយៈតិចជាង5មីនិត5នាទីគឺថាភ្លាមភ្លាមនឹងលក្ខណៈធំបើគឺថាវាស្ពឹកនៅឬក៏ខ្សោយនៅលើមុខហើយទៅវាធ្លាក់ផ្នែកជាងបើតបផ្នែកនឹងបើមរួចឬក៏វាវិចមាត់នឹងទី1ទី2គឺថាអ្នកនឹងស្រាប់តែភ្លាមភ្លាមនឹងវង្វេងស្មារតីវង្វេងស្មារតីហើយនិយាយមកវាឡឡហើយសែងគេនិយាយមកអ្នកនឹងគាត់មិនយល់ហើយទី3គឺថាស្រាប់តែភ្លាមភ្លាមនឹងស្រាប់តែមើលទៅអត់ឃើញវាស្វាងភ្នែកឬក៏មើលទៅឃើញ2គឺថារបស់មួយមើលទៅឃើញ2ហើយទី4គឺថាហើយស្រាប់តែភ្លាមភ្លាមនឹងស្រាប់តែដើរមករួចដោយសារវាខ្សោយបើមិនចឹងទេវាវិលមុខចង់ដួលហើយឬក៏វាបាត់អាលំនឹងគេហៅ coordination ហ្នឹងអាដៃចាប់វាមិនជាប់បាទទី5ហើយលក្ខណៈមួយទៀតគឺថាស្រាប់តែមានឈឺក្បាលភ្លាមភ្លាមមិនដាឈឺទេស្រាប់តែពេលហ្នឹងឈឺម៉ាំងមកតែម្ដងនេះជាលក្ខណៈសំខាន់ដែលយើងត្រូវដឹងហើយការដែលវាឈឺរបៀបហ្នឹងមិនយូរទេបាទតែជាយ៉ាង5នាទីប៉ុណ្ណឹងក៏វាបាត់ទៅខ្លួនឯងទេហើយនេះជាសញ្ញាព្រមានភាពព្រមានពីព្រោះកាលណាយើងមិនធ្វើអីហើយក្រោយមកនឹងជំងឺនឹងខ្លាយទៅជាជំងឺហើយស្ទះសរសៃឈាមមែនតើគេថា stroke ហ្នឹងមែនតើដែលវាមិនអាចនឹងបកត្រឡប់ថយក្រោយវិញក្នុងរយៈហើយដែលនៅក្នុងភាពដែលគេហៅថា TIA ហ្នឹងគឺអាចបកត្រឡប់ថយក្រោយវិញបានប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យដឹងថាវាតើវាមកពីអ្វីត្រូវតតែទៅឲ្យគ្រូពេទ្យគេពិនិត្យក្នុងពេលហ្នឹងហើយគេពិនិត្យក៏ដោយថាគេទៅហើយថតឲ្យគូក្បាលឬក៏គេទៅឲ្យធ្វើតេស្តម្យ៉ាងដើម្បីឲ្យដឹងថាតើវាមានស្ទះសរសៃឈាមនៅក្នុងកកររបស់យើងបើសិនយកទៅគេឃើញគេអាចឲ្យយើងលេបថ្នាំឬក៏គេអាចវះកាត់ទៅវាអាចជាបានក៏អាចការពារកុំឲ្យកើតទៅជាជំងឺហើយ stroke មែនតើបាននេះជាលក្ខណៈសំខាន់ដែលយើងត
tầng ốc nia trời đắng bị bùa vì ai chui chỉ vật dương bàn bà. Chà, xong. Xong chơi bà, bà miễn xưa bằng. Chà, xong chơi. Bà miễn xưa lục với chân đất bà. Bà. Giống trong xùa mánh tìm bành hà thà mua hết rồi dương là chọn đằng thà tao vì ai hết đằng đêm lịch đá. Bộ ngoài này nha là lỡ lục với chân đất bà bộ xài mình chết nhưng tôi nhận bà là sạp viên sạc bàn xoa. Thà mua hết đây là bộ ngoài tao vì miễn ao vô chì rút nhà ai đè hả thế. Môn nâng là rành nhà kia phải chìm nâng. Hãy đờ nâng chì mùi, hãy chì tí kinh trong xua tha tá. Vì nông đẹp tí là dương đăng thà việc nhân tành hà tá bết ai chui nông tiêu tư là giá ca phẩm mạng nó đã mấy chui và xài tành hà cho phải chìm bạc. Chà, xong ạ. Chà, xong ạ. Chà, bạn này dê rương nâng rồi hả khi thạc chăm xong là dê mà đón tiết. Cứ bà sân chìa mình toàn chứ phi chán vì ớt đăng ớt miên rốt sở nhà vậy thằng ngọt mà ớt miên rốt sở nhà vậy thằng ngọt còn tại vì miên bà xâm năng là ớt miên bà miên rốt bà miên miên sở nhà bà miên đã khi nhóm bàn dây mà những kia thật TIA sở nhà bà miên cứ thà bê mối sẽ rập tờ mình đang khu miên mình đang màu bình ác sắp vì sức mục rồi có vì phần này mà chỉ hiểu nâng vì bà mình rối rồi có mọt vì việc nâng mùi bầm chân tế sắp tới vùng vệnh xa mà đấy cái ta dừng vệnh ớt đăng khuôn vệnh tì bay nhiệt tì nhớ nói ôi tự lọc màu vệnh dương ớt đăng khuôn đấy bần tè nẹ đại kê nì dây cho mùi dương nó kê đằng bầm chân tế sắp tới nì dây tới vì kê sắp bàn dương ớt đăng khuôn đấy bần tè nẹ đại kê sắp dương kê bẹp thà kê sắp bàn bàn đấy bầm chân tế khuôn dương nâng dương sắp kê máu khơn kê nì dây nhưng mà đại dương mình vô thà kê nì dây rừng ấy hay thì bấy cái thà cái dương việc mơ việc sáng phân này sáng phân này được gặp mình chẳng thế mơ tới khơn pì ăn miên rừng ấy sao sắp tới mơ ăn khơn thì bốn cái thà dương sắp tới đa về mình rồi việc sao chương mà chỉ hiến được gặp chương sơn son kháng bơm chẳng thế dương vơ múc hay bởi mình chẳng thế dương đầy là bỏ dương pra tới đôi chì vì chấp vì mình chọp mà thì pram cứ tha sạp ta chư các ba chùm lại đại viên thọp chư so chư các ba chùm lại chiên thọm bà đà nít chia chia sở rốt chia sở nhạp rồi miền bọn tay ca để chư lưu biếp nâng cứ tha mình dư đi và chia phi mình nốt bay mình nốt ấy pram mình nốt nâng tích chương mà phải buồn máu tới việc bắt được luôn vì nít chia rốt rồi miền môi sầm khăn á đại dương tới tận đăng pa ca na pe dương đăng hái cứ thay dương tới ao pet kề mớ kề nâng ai cho rốt ấy mùi hạt phía trán cứ thay máu pe cholesterol nâng vì bằng cá chi cà mò nơi không sợ say khu cơ bà bỏ dương sợ say cà co tam cà co bị bê đông tới khu cơ bà nâng cái hai thằng carotid artery vì miền cà mò nơi không sợ say nâng đại sao cholesterol vì trán pe trần phía trán trần tẹt tông nâng ài dụng rồi bỏ dưỡng tẹt tông nâng cholesterol tẹt tông nâng sầm phía chiêm rồi bỏ dưỡng hai trán tẹt cao từ chỗ nẹt đè chỗ bờ rây trán nẹt đè phắc ra trán nẹt đè miên tùng ngôn trán nẹt đè mình sơ miên cho là na prán cùng sơ ca miên hạ cả hạt prán phía trán cứ trán tẹt tẹt tông nâng vì miên cà mò nơi không sợ say cà cò nâng bà sân chỉ kê group better kê ai cho rock hơn cái lạnh cái món nóng kê ai áo tắm đam bay phải cho cholesterol đam bay ở chiêm dương cho mà thòm cầm biết chiêm cho thòm đào vĩnh kê áo lép tắm aspirin tới vì ai chui cà phê cầm áo vì chư quan maintenance mà nâng thì mùi hai trăm phú nẹt đã miên chủng ngữ rồi hao cái thằng nẹt đã đua bốc ai rồi cho hỏi, tại khoan rồi cho hỏi, nó cứ tha, thời từ đó bè phim phim tầm khăn á, không có địa bè tầm bốn, rồi hốt đó từ buôn từ bờ mùi màu, buôn máu để địa bè buôn máu cứ tha, bởi sân chỉ từ riêng từ mê muốn bè buôn máu, bởi sân chỉ kê thoát tới kê khơi tha, mình men miên chiêm nơi không cuộc vàng, cứ miên mình men tre chiêm, bởi sân chỉ rọc tới kê đăng thà vì miên ste sợ sai chiêm đời sao miên có chiêm có nơi không sợ sai khu các bạn sợ sai đời rất từ khu các bạn đó khi ai chạ tháng năm sầm lấp tùm lý rùm lý thời rùm lý chiêm có nơi bàn
Còn tại trời thưa ai muốn rẻ buôn mong. Chà. Ai thưa bán nơi xã rõ Mỹ, còn tại xem mình đang thà nơi xã khói ta bệnh dân ai thưa bán dân bán rưu gầm bán. Chà. Đã khi nhầm đạ bầm môi máu nâng chương cá, chiếm con nâng về thông bệnh. Vì thông bệnh, thân nam chạy tới cơ vì mà ai chui bán kia trời, kia ai chạy do một chỗ xài luôn. Chỗ từ khả nông xa xài chiếm nâng rồi hốt từ đó cả lãnh, rồi xa xài khu cơ báo, hơi kì miên mầm buông kì mầm giáng nâng kì ách tiên, tiên do cái chiếm con nâng tranh bàn. Nâng cứ tha ách chạm rồi hốt đó bổ mùi mong, nhàng dư bổ phốt bổ mùi mong. Được chứ nè khả nông rồi dạp bêl, buôn bay buôn từ đó bổ mùi mong nâng cứ tha, từ đó bẹt phliếm, bởi tha từ đó bẹt, bất kể ai chui vào máng không rẻ về phần năng, và cần chỉ luôn lơ máng phần năng cứ tha vì mình ai chui bàn ai miết sát thì mình tên này bà. Chà, chà lúc chà. Nên cứ tha, sầm khăn á, đại dương trời đằng thả về về lia về sầm khăn. Chà, lúc bây giờ mình đất. Tại khi nhom về miền tây nhà hàng miếng nơi nơi sọc mai dương. Nhưng đăng mật khi mình đăng thảo ta miên mình tìm bệnh khả máy ná đã kì ách thư nâng bán đấy. Xong bây giờ nơi sở rộng Ảmỹ còn chẳng đá bệnh ách miên bệnh tăng ổn đấy là ách thư nâng bán. Miên bệnh mùi bí đôi thả nơi tí khăn đại khi mình rùa nơi sắp ngay nâng miên bệnh mùi bí đại ách thư nâng bán. Bệnh đại sầm khăn riêng kế kì hạ thả Mayo Clinic nâng kì ách thư bán. Đối chứ nếm nhạc đại chư nơi đối chiên nơi tí khăn Jacksonville nhạc đại chư mà pet phim nưng cái lại pet cái pinet phim ba cái đăng tha miên cọ nơi trong chiêm cọ nơi trong sợi dây khớp ba nưng cái bị chuốn tới Mayo Clinic phim trong rịa pêประมาณ 3 mao từ 3 tới 4 mao nưng cái đ bộ nưng ba tha trong tới đó trong pê nưng khi tha ai bị chuốn tới kia ai chuối bạn ba nưng hay vi sợi pê vi lia vi sam khăn nơi trong ca để thưa ai cà phê cầm ở coach ở cầm ở viết rồi lui sách khu các bạn bảo riêng mà cha lúc bây giờ mình đất riêng miền prayamat mùi rub tiệt cha nên khi ông xong tụt tu prayamat mùi rub chưa prayamat trong cào cha cứ lục vị bol mọc bị khang khát tay cha xong mình chơi lục vị bol bài tình nhiệt tua ba xong tình nhiệt tua nhất là bảo gì ế năng xong tình nhiệt tua lục một kiện đất tăng cái hông các bạn cha xong mình chơi lục cha ba xong chơi mà nhóm miền sầm đua mỗi tôm chạ tiền cái đề côn nhóm bây giờ chọc vì thầm mà trong từng hầm chọc một rau hay chọc những ngọt bạc đó thế là do tôi tầm rạ phép cô ngày sáu tầm rạ mà giúp ngày tết tầm rạ mà giúp tiết ai chỉ lâm lớn ở đây nhà tập tiền này cái tua tầm tốc hàng phi phép cục mà nó sắp tới đây là bớt oi dân tránh thôi mình miền oi nằm dừng đây thì cái nhóm trong tua lúc bây giờ mình đặt ai chỉ ngứa chọc vì thầm trong từng hầm chọc một rau nữa tao về mua là hết ấy hay bây giờ khót mới cô qua ấy cô sang nước ăn miên à miên khơi nhật tất bẩm thang bẩm mát làm làm phê ấy ăn miên này tê hay miên là cái phê hay làm lăng cho tao nước ăn miên thôi không phải thế phần thế là phê chân tấu cũng mưa tấu ăn miên khơi ấy tao bị cái sự nó chọc ở lần này đẹp trong bên luôn nhưng quá nhưng miên là phát qua này càng là làm cả bị muốn nói nhưng hộp ra chẳng là bị liệt làm tới thầu tham ấy cũng được chăm đặt chú sao đó có miền hơi có thằng nằm đẹp ráo rồi đâu có máy đôi của bác nữa chà xong ở con trai là chúc khám xong trong bằng hàm chúc thật khám nâng chương cao màu pi bà mắt bà mắt chương cao về miền cửa bà mắt bà mình chẳng thấy vì ai đã tạo năng chiết axit thì không có phải bao giờ về lang từ đó lơ trung cái thằng axit reflux mà mình chẳng thế vì ai đã tạo năng lùm pèn nó cái thằng pancreatitis mà mình chẳng thế vì đã tạo năng từ bài không có phải được cho nên bà sinh chỉ thoát echo từ ở khơi miền cru chúng cá vì ai cru năng về tranh từ phốt mà mình chẳng thế chúng cá vì chấm ngư sinh tiết cầu pi cái bị bà mát nâng anh chứ bố cả nà đại dương trời mây nâng cứ thà trời dô thà nằm đà kì cựu bà chanh sà bột mà ai nâng bà hai chìa kì ai tinh thà nằm đồn xe mẹp tụp á xì kà mở chanh
cái na trời ơi lên tham năng tới và sân chia tham năng viên mình chui tới trời từ ao bẹt cái mưa mà đào tiết cái ai chọc con ông cái bè năng rồi mưa khai về miền từ bãi miền ấy rồi có cái ai vô chiên từ mưa khai miền lệ con ông rồng bèn cái hạt thành cái thay đi chấm búa tham hay năng rốt ra năng đại sa ra năng cái sầm khăn phớt tới chụp chụp phật ra cái ai dưng chụp phật ra tới vì ai chui ấy tụi làm ở bên tới vì mình chia đại tế phần đã chui bán hay khi mình ở bên chơi thua cái phần năng ấy thì từ chụp phật ra hay cầm ấy từ tu tiên chết khai tràn về hay những co chết ấy tràn về năng cứ ai đi chui bán cha hay những các bạn thọp ở bị phía sang bị bệnh hà này cả bị khai khai một đấy chứ ở lục vị bảo lục ai cho từ đập cam vị thì bao nhiêu đại những thọp bán bị phía xa tệ tông chỉ mùi năng chỉ mưa rì lệ tham đi rồi ta hỏi cha cha lục vị cha mà đất tẹt tông chỉ mùi nâng ayu nên khiếm trang xua tha lục vị cha mà đất miền bắc sa tha tẹt tông chỉ mùi nâng ayu cứ lược pi hà sập ram chân nam lang tới cứ ai bị chôm nâng bảy hà chỉ mùi này cho chỉ mùi này ai cát lang từ lớn này đại miền ayu cầu nâng đại tế lục cha ban ai ai cát ban ayu pân na có ai cát ban này chúng cá vi ayu chả nâng vi chả tẹt tông nâng sâm pi chiếm tẹt tông nâng cholesterol tẹt tông nâng chỉ mùi tật nông phàm hay chơi tơ sai bao dương nâng vi rưng chiêng thọ mà na nâng ở dụ trạm pơ tae dụ khmeing có ai ai miên chùm ngư nâng đai đoi sa chương ca vi nẹ khla vi miên cát cholesterol khpu ai miên chiêm khpu tăng pi ở dụ khmeing lang mà 30 chnam tơ có ai miên đai hay bơ can ai dương miên lơ sâm piet chiêm hay dương mần thai toam vi tê cứ tha vi ai vì ai cá chung người này bán, bữa tay nhẹ nhẹ khá, cá ai chung người mà cá chung người này bán được khả năng bê khả năng này thì pro vì miền rồi liệt tơ sai nên khả năng khô cá cái hay là arthritis, arthritis nó cứ chỉ chung người rồi liệt mà giáng để ai chưa ai nhẹ để cá ai nhẹ nhẹ ai thuê nhà nâng cao chung người nông bàn hàm giang thiết chung cao chung phục phê nâng vì miễn bốc cho sai nâng khăn ông khu cơ bà kể hạ ta aneurysm aneurysm nâng cứ sở sai bao nhiêu nâng việc bong bong nâng khăn ông khu cơ bà nâng hay cả nà vì miễn là bốc nâng tới vì thuê ai chân chàng sở sai chiếm nâng vì chạp thuê bà hay chạp thuê cứ thơ mình chăm bạch tờ lương xâm biệt chiếm đấy vì thuê luôn ai cả nà vì thuê luôn ai nâng tới cái hơi aneurysm nè, cứ việc ai ở dương khoa chiết sa cho rắn chiêm để con khô quá đôi chia nẹt để chặn chặn đại, được chưa? Không biết có ai bàn cát bàn đại phần tai, không biết chia rắn chặn tẹt tông nè, cá thui sa sa chiêm để cái hơi thà aneurysm, bàn chân tế cái ai tẹt tông con cá để nẹt nè pa, cái vai quá nè, cái vai quá tới việc ai bài chiêm nơi khổng khô bà tới cứ tha bà hai ca chung ngữ đôi chân nên chẳng đài mà bì ca dưỡng đua mô tô rồi có dưỡng kì vay cơ bà cả tà bóng cả nà kì dô bà nông môi vay trong cơ bà bà dưỡng rồi có cả nà dưỡng lên bà lên ấy tới vì bà toát mà trong cơ bà là bà dưỡng trong mông chân tới vì ai thì chiêm nơi khổng khô bà cứ tha chữ đôi chân nên chẳng đài bà cha lục vị trạm đất đây xa tại về vì liệt bao dương được so tại mùi nhiệt tiết cha nếu không biết sầm nua mùi bảy mật bao dương xua ta Facebook cứ chung một hiệp chiến cái quạt xua thà ta bà sân chia quạt ủa xa chư các ba mùi chung hiền ta vì mật đá một bìa vậy đại tới lục rú cha bà nâng cái hơi thở chung ngư bạc căng rồi có bị ông lê cái thở migraine ấy vì mình nè nãy có ai chư bàn nè vì tẹt tông nâng từ sai từ sát trong khu quả nâng chư mà chỉ hiên nâng cứ phía trán chư đôi cái chập tục tại mà chỉ hiên các bà đấy hơi trán tại miền tẹt tông nâng muốn nâng chư nâng trán là miền bay bơm bay nơi không phân đấy vì miền sơn nhà ở vây mũi ở dương đăng chỉ muốn nâng cái hạt thảm migraine nâng vì ai miền nè nãy là chư migraine nâng trán tại miền hà nội pay cái chủng ngữ đã chủng ngữ tơ sai cơ ba nưng khoa chiêm sai cơ ba đai vì thế nên đã chư migraine nưng tới ới pet cái mơ cholesterol chi phế mơ cholesterol hay nưng mơ sâm piet chiêm ới cái mơ pi pru nè nưng ba sân chi ayu chran tới ới miên hani phai khpu trong ca cát chủng ngữ khoa sơ sai khoa chiêm trong sơ sai cha cha som okun chran luk vi cham đai ta miên thnam là cái ới lệ
ជួយបានបាទចាសូមអរគុណច្រើនចាដោយសារតែយើងអស់ពេលរំលឹកហើយ